A leading infectious diseases specialist in Turkey, has warned that lifting COVID-19 restrictions before the pandemic is completely over, is not the right way to fight the outbreak and could have severe consequences. Mehmet Seyhan, head of the Department of Pediatric Infectious Diseases of the Ankara-based Hacettepe University Faculty of Medicine, said the removal of the restrictions puts the vulnerable population at higher risk and increases the threat of developing new variants. Her dalgada işte inişe geçtiğimizde, vaka sayıları düştüğünde biraz da ekonomik zorlamalarla işte hemen tedbirleri kaldıralım, işte normal hayata geri dönelim diye konuşulmaya başlandı. Yeni bir dalgayla karşılaştığımız için yeniden tedbirleri koymak zorunda kaldık. Test yapmayı daha güçleştirirseniz, daha fazla şarta bağlarsanız bu vakaları yakalamanız çok zor. Düştü gibi görünüyor vaka sayısı. Ama bizlerin hekim olarak gördüğü tablo hiç böyle değil. Tam tersine vakalar artıyor. Ne kadar çok temas ederse, virüs ne kadar çok kişiden kişiye bulaş gösterirse o kadar yeni bir varyant gelişme olasılığı artıyor. Şimdi pandemi zaten belirsiz bir ortamdır. Yani bu pandeminin özelliğidir. Bir defa şunu kabul edelim. While acknowledging many countries' desire to restore social life and revive their economies, Seyhan expressed his belief that wearing masks and adhering to social distancing should remain intact as the main prevention and control measures during this pandemic. Bu ikisini iyi dengelemek lazım. Yani pandeminin ortasında ben bütün tedbirleri kaldırarak bu işi halledeceğim derseniz birçok insan ölür.